профессиям преподаватель русского языка и литературы в средней школе. Біздің башқұрт мәктебі бетінде, 5-ші класстан оқытабыз. Переводы бар бетінде ана. Башқұртша айтайын бұл бізді. Рустаны башқұртша қалар, переводтайын. Ана шулай деп үйде алылы, мен башқұрт тілін үйрендім. Мектепте тотарша оқыдыңыз? Елек, үйде біз мектепте оқығанда, мында Учалы районында кел тотарша оқу болды. Мына шу Учалы территориямда. Тотар әдебиетін оқыдыңыз? Ты без ятланык, без немели, мухамай, ана шур битинде. Ней, шурели, без аларды бүтө ятланык. Ба одактан инде мына. Яраклашаң инде мына шул неге. Но без башкортбыз. Неме дегенде. Элек бизде даже неге язгандар татар дейт. Но типтер татар болган инде. Билмейсиз язгандарым. Я хәзер неге язылмайда ул паспортта, но Ну, неше йылдар буйына башкортса оқытабыз, башкортса оқыйбыз. Без башкортбыз, барын табын башкортта. Бұл туғаным күліп күне қоя әлі. Мен әлінші тапқыр, біз башкортбыз, деп қоятылаған.